Шупашкарта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум ӗҫ-хӗлне хастар ҫутатнӑ журналистсене паян Правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Правительство ҫурчӗн ларусен пӳлӗмӗнче паян калем ӑстисем, тележурналистсем, операторсем тата фотокорреспондентсем самай пухӑннӑ. Вӗсем пурте иртнӗ форум ӗҫ-хӗлне ҫутатма хутшӑннӑ. Паян хастарсене чыслама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата министрсем килсе ҫитнӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрсен ӗҫченӗсем яланах республикӑри чи интереслӗ хыпарсем пирки кӗске вӑхӑт хушшинче паллаштарса ӗлкӗреҫҫӗ, пурнӑҫпа тан утса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери форумра та хастарсем хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнӑ. Ҫавӑншӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи пултаруллисене тав сӑмахӗ тата ятарлӑ наградӑпа ылтӑн сехетпе чысларӗ. Телейлисен хушшинче пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани корреспонденчӗ Дмитрий Ковалев та пулчӗ. Алла ҫыхмалли сехетсем вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсене питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен вӗсен яланах кирлӗ ҫӗре вӑхӑтлӑ ҫитмелле. Тата ҫав самантрах эфир уҫлӑхне тин пиҫсе ҫитнӗ информацине сармалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов.